Nĩngũkwĩa ĩ, paya YouTube kwakwa, kwa Nzomo mwene. Nĩwĩsĩ ndyasomwĩsũva ngamwĩa ĩ, tafadhali, subscribe ĩ channel kyakwa kya YouTube. No, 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 ndyaĩsovika vu. Lakini yu ndyoka. Subscribe ĩ channel kyakwa kya YouTube, nengena ivau. Nũndũ nenda ũyu mũete kĩlungu kĩkwĩtwa story ya matũ. Ai, kumbe ĩla tũvingĩie katulu. Katulu kaumie kĩlasinĩ, vandũ kaumalũkĩle mũomonĩ, kalikĩla kĩnasanĩ kya Mwanzĩa. Ate sukulu kũnywa ũsũũ saa 10. Ewe, ũndũ ũsũũ wetĩka saa 5 na lazima wile ĩlonge. Ewe, kau ũsũũ ũsu mũkanywa mũyĩnũka. Enũkĩlĩkĩte na tondũ itũ tũtialĩte na silingi 80. Eh? Kĩla tũtonya kwĩka yu, eh? Tĩinywa chai. Ewe, hotelinĩ ũũ tũinywa chai. No, no, nĩfanyie ndienda ũnywa chai. Awe mandazi, ĩkenda ĩ. Ĩ chai ainywa u, efanye nĩ ta kĩũmwema, waiter. Waiter we. Ete kĩkombe, ete kĩkombe. Tũkĩtola ne chai. Nĩkenda ngethe ivũne. Na itũ tũimanya chao. Ĩtakuane ano hiyo. We, pale. Vaikũvĩtwa kana. Vaikũvĩtwa na. Ayu twakũna kona ĩmwe. Wethĩa nĩsisya ngona namba ĩmwe kũũya nĩ na thĩla mwana. Thĩla mwana ti yasemba ya ndia. We! Yu ninye nĩkusĩtye wapi?